Itu yang kedua. Yang ketiga, titiang melaporkan keberadaan PDPN Jakjaban sampun sawatara 4 tahun sampun berdiri, kegiatan sampun rutin, walaupun masih 6 bulan sekali. Bahwa inilah kegiatan yang bersumber dari kita, oleh kita, dari kita, untuk kita, gitu. Jadi semua benar-benar kita guyub niki sami, konsumsi sareng istri-istri makta napi kreativitasnya, wénten tenda dan sebagainya, sekretariat sampun dari Aji Kendil sami guyub saking pasemetonan sami. Sané kaping papat titiang laporkan dinamika organisasi PDPN. Ampun asikian semetoné sami. Sané terbukti daweg Ratu Pranda Lebar ring Bogor, semetoné sami ngrumba taler sané prasida rauh. Nanging titiang PR kantun wénten, durung polih sami nangkilin Ratu Lingsir sami. Ratu Pranda Madé durung nangkil, PDPN durung polih taler, Pranda Sebali ring Bandung dulu ten, wau polih papat titiang. Ratu Pranda Istri nangkil ampura dadakan niki, lono watu, Ratu Panji, Ratu Pranda Nabis. Titiang. Oh, durung, titiang WA kantun ring Bali, durung rauh niki. Ratu Pranda Nabis dulu titiang tangkilin, beliau makarsa rauh. Nanging dibi kocap sampai malam ring Pura Dalem, menawi lesu, ampun pendaki sareng Aji Alit, kantun makolem beliau. Dan beliau kondisi kirang fit juga, vertigo beliau. Nah, kemudian yang titiang laporkan taler, titiang semeton sami, raka rai semeton, wénten madué nak lingsir, Ratu Pranda Istri Alit Kemenuh, Cinere, beliau sungkan. Nah, semoga dumugi beliau kekuatan polih kénak beliau. Sampun makolem manten ring pemreman. Titiang polih nangkil taler jak Mbok Mi sareng Gus Wisnu, sareng Gus Sudiana, sareng Dayu rabéné Gus Giri, nangkil ampun makolem manten. Kita semeton, raka rai semeton memang kondisinya prihatin. Ngiring, yéning wénten galah, cingakin, cingak mrika, nangkil mrika, cingakin, untuk mensupport secara, napi, psikis oka-okané, mantunya. Mereka mangkin dirawat sareng Aji Ardita okané, sareng mantunya Dewi Mang, sareng putuné Gus Krisna. Telaten pisan. Rahina ampun ngaén sonde, di bubur diencerkan, ngaén sonde enam kali sonde. Sampun meneng manten, nénten nyidayang matangi. Dumugi Ida polih kekuatan sehingga sehat kembali, nyarengin kita di sini. Punika sané kaping akhir titiang, bahwa niki nunas ugi titiang matur sareng semeton bahwa niki betul-betul dari kita semua. Betul-betul wénten dana organisasi dumun ya, Dharma Gosana dumun, terus kemudian wénten masih wénten niki kanggén muter sebagai kegiatan-kegiatan lain mangkin. Matur suksma antuk sumbangsih aturan atu raka rai semeton sami ring kegiatan puniki, baik fisik maupun dukungan moral, sehingga kita terlaksana simakrama Manis Kuningan rahina mangkin. Dumugi malih bénjangan sampun yowana sampun terdata makéh niki, mangda bénjangan yowana yang akan meng-create kegiatan puniki atu. Sami terakhir titiang nunas Ratu panglingsir, panglingsir titiang sareng sami ngicénin piteket, piteket sikian titiang. Ratu Pranda Istri, Ratu Pranda Gedé, Ratu Pranda Madé, icénin piteket titiang sareng sami. Senandan Ratu sami, okan-okan Ratu, raka rai semeton sami Ratu, icénin piteket sané napi sané patut dados walaka riki margiang ring sajak-jaban. Punika atur titiang, kirang langkung titiang nunas sampura, matur suksma, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Matur suksma, Tuaji Banjar sampun menyampaikan laporan sekaligus sambutan, dan iwau naler Tuaji Banjar memberikan arahan ke alit-alit, mangda guyub, mangda melanjutkan kegiatan puniki dengan lebih baik ke depannya, sapunika. Nggih, untuk selanjutnya kami nunas piteket pangandika saking, yang pertama, arahan saking Darma Gosana, titiang nunas mangda Ida Pedanda Gedé Panji Sogata mangda dapat memberikan pangandika. Suksma.